У 20 гадоў Вера скончыла каледж, патрэбна было ўладкавацца на працу, аднак нікуды асабліва не бралі. А калі і бралі, то плацілі вельмі мала. Падтрымкі ад бацькоў не было, таму дзяўчына вырашыла шукаць працу за межамі роднай Беларусі. В общем, познакомилась, да, в интернете с молодым человеком, и он мне предложил неплохой заработок в России. Я, не раздумывая, согласилась, потому что как бы $1000 за 20 дней – это хорошие деньги. Як толькі Вера прыехала, адразу адабралі пашпарт і тэлефон, а пасля кожны дзень яе чакала 15-гадзінная праца, зусім неаплатная. Ваду і хлеб давалі абавязкова, калі-нікалі і кашу. А тых, хто спрабаваў не выконваць свае абавязкі, сварыўся з босам, прывязвалі на ланцуг за рукі да столі. Хтосьці ў такім стане знаходзіўся і гадзінамі. «Гэта страшны сон», супакойвала тады сябе Вера. «Хутка я прачнуся». Але прачнуцца не атрымлівалася, і сон гэты доўжыўся амаль 3 месяцы. А на той цепи я была два раза. Последний раз для меня чуть ли вообще не стал роковым. Я просто отключилась и повисла. И то чудо, что приехала милиция, меня спасли. А потом еще 5 лет было восстановление, больницы, психологи. Даже не хочется сейчас об этом вспоминать. Зараз жанчына спрабуе не ўспамінаць тыя жудасныя дні і намагаецца радавацца жыццю. Такіх ахвяр, як Вера, перажыўшых рабства, нямала. Галоўнае — своечасова ім дапамагчы. У першую чаргу псіхалагічна. У Брэсце з імі працуе клуб дзелавых жанчын. Потерпевшим помогаем мы уже 16 лет. За это время к нам поступило 373 потерпевших. Потерпевшие у нас 80% это женщины, которые именно попали в сексуальную эксплуатацию. Также у нас есть дети, у нас 59 детей до 18 лет. Дети чаще всего это вовлечение в порнографию и в порноиндустрию и в сексуальную эксплуатацию. И в 2019 году к нам обратилось 17 потерпевших от торговли людьми. Кожны можа патэлефанаваць у клуб на нумар гарачай лініі 8 801 201 55 55 і пракансультавацца. Дарэчы, тут аказваюць не толькі псіхалагічную, але і сацыяльную, медыцынскую, юрыдычную дапамогу. З 2005 года дапамогу ахвярам рабства ў Брэсце прадстаўляе і Чырвоны крыж. За мінулы год у арганізацыю звярнуліся два пацярпелы, у гэтым пакуль ніводнага. Раньше была очень актуальна проблема значит, сексуальной эксплуатации. И по сей день для Республики Беларусь она осталась актуальной. Все-таки жертв трудового рабства как-то меньше, но к нам обращаются. И жертвами трудового рабства в основном белорусы являются, это те, которых вывозят в Российскую Федерацию и также в Польшу. Каб не стаць ахвярай падману, не трапіць у рабства, варта лішні раз пераправерыць інфармацыю і абавязкова пракансультавацца са спецыялістамі. Лепш вучыцца на чужых памылках. Ганна Быкевич, Аляксандр Сівіцкі, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».